Kardom, Pay News 24/7 ahin pen Karbi Anglong arat ke dana phanta ningkan sorini rain kore ke tham akardom pajur eglo. Nelimen sami rukmuni terangpi Pay News 24/7 a channel along birta ke thanul abang phimate ankor. Pay News 24/7 kelang arat dana phansutami suri akardom pajur eglo. Lapen subscribe kelang polote subscribe popusi ning thelo. Kardom. Pay News 24/7 ahin pen Karbi Anglong arat ke doan na phanta sengkan kini akardom pajir iglo kardom. Nedimen Samirani rong harpi Pay News 24/7 along birta ke thandon abang phi mate anchar. Pay News 24/7 kelang arat doan na phanta suri akardom pajir iglo kardom. Lapen subscribe kelang pulote subscribe popusi ning chethelo kardom. Kardom Pay News 24/7 ahin pen Karbi Anglong arat kidoan apanta sengkan kini akardom nang pajir iglo kardom. Nilimen sami turi kopi Pay News 24/7 along birta kithandon abang mate anchar. Pay News 24/7 kelang arat kidoan atoma phanta suri akardom nang pajir iglo kardom. Lapen subscribe kelang pulo ke subscribe popusi ni chethelo kardom.